Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elime geçti Razer'ın Double Shot PVT keycap'leri. Bugün bu ürünün kutu açılımını yapacağım. Ve elimde olan Black Widow versiyon 3 klavye ile üstündeki tuşlarla değiştireceğim. Bakalım kalite olarak nasıl, hissiyat olarak nasıl, ses olarak bir değişiklik oldu mu onları inceleyeceğiz. Hadi gelin kutuyu birlikte açalım. İçinden böyle bir kağıt çıkıyor. Bundan çok ilgilenmiyoruz tabii ki. Bir tane böyle mekanik klavyeler için stabilizatör. Bir tane de böyle optik klavyeler için stabilizatör. Bunun dışında bu şekilde de dört tane tabaka çıkıyor. Bir tane de tabi tuşları sökmek için böyle bir aparat. Gelin önce diğer klavyemizin tuşlarını sökelim. Evet arkadaşlar, PVT keycap'ler şu şekilde. Bu da diğeri. Şöyle yan yana baktığımız zaman ABS olan biraz parlak tabii ki. Bu biraz daha mat duruyor. İç taraflarına gelirsek de bu şekilde. PBT olan biraz daha kalın gibi. Şimdi PBT'leri takacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, klavyemizin bütün keycap'lerini taktım. Bu şekilde bir görüntüsü var. Daha mat. Parmak izi bırakmayacak şekilde. Şimdi ateşleyelim klavyemizi. Evet, ışıklıyken de bu şekilde gözüküyor klavyemiz. Şimdi bununla bir şeyler yazayım.
Evet arkadaşlar, klavyemizin sesini de dinledik. Şimdi PBT keycap'lerde maalesef Türkçe karakter yok. Ben hiç denk gelmedim. Ama bunda hem US layout hem de UK layout var. Razer'ın keycap paketinde. Yani ne demek istiyorum? Büyük enter tuşu oluyor. Normal Türkçe gibi tuş büyüklükleri yapabiliyorsunuz. Fakat şurada bir tuş var. Bu normalde bizde işte küçüktür büyüktür işareti. Bir de şurada işte yumuşak G, Ü, Ş, İ, bir de burada noktalama işareti. Bir de şu altta Ö, Ç. Burada da bizim iki noktayla nokta işaretimiz var. Burada farklı işaret var. İşte şurada soru işareti var. Burada farklı işaret var gibi. Yani böyle toplamda 12 tane tuşta ufak tefek nüans farklılıkları var. Ama tuş dizilimi aynı. Sadece üstündeki şekiller biraz değişik. Bu konuda da bilginiz olsun. Eğer PBT keycap alacaksanız. Ses olarak biraz daha tabi plastiği daha kaliteli ve kalın olduğu için o alttaki şöyle göstereyim. Daha sıkı oturuyor switchlere. Şunun altıyla şunun altı biraz daha farklı dikkat ederseniz. Şununki biraz daha kalın dönüyor. O da bir ton fark ettiriyor. Switch'in o artı kısmını daha iyi sarıyor PBT keycap. Bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım bir fikir verebilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.